Hola, hola queridos estudiantes, queridos padres de familia, bienvenidos todos a su nueva clase virtual. El día de hoy vamos a trabajar el área de comunicación con un nuevo tema sobre las sílabas trabadas FL y la FR. Primero vamos a trabajar con la sílaba trabada FL. ¿Cuál es el sonidito de la FL? Sonaría fl, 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 que al unir con las letritas, con las 5 vocales, va a producir un sonidito. Si uno con la A suena fla, con la E fle, con la I fli, con la O flo y con la U flu. Fla, fle, fli, flo, flu. Igualmente con la minúscula. Al unir con una de las 5 vocales tenemos fla, fle, fli, flo y flu. Fla, fle, fli, flo y flu. Vamos a ver palabritas que contenga la sílaba trabada FL. Tenemos acá flecha, flexo y camuflaje. Flecha con la fle, flotador con la flo y flexo con la fle. Flequillo con fle, flauta con fla, inflamable con fla, flamenco con fla y fleco con la sílaba trabada fle. Igualmente acá hay más palabritas que contiene la sílaba trabada FL. Flauta, rifle, flequillo, coliflor, flotador, flaca y flor. Vamos a leer solamente las palabritas que contenga FL. Tenemos aquí flamenco, Florian, flotador, flecha, camuflaje, ¿dónde más? Por aquí, flaco, luego tenemos acá flojo y por último tenemos flacucho. Otro conjunto de palabritas con FL. Tenemos rifle, flojo, flúor, flecha, flauta, florero, camuflaje, chiflido y pantuflas. Tenemos aquí las sílabas trabadas fla, fli, flu, flo y la fle. Lee las palabras y une con su imagen. Flamenco. ¿Dónde está el flamenco? En la parte última. Fleco. Fleco tenemos aquí en el cabellito. Flaco, con textura de una persona. Muy bien. Coliflor. Aquí está el coliflor. Flor. Acá están las plantitas. Flecha, un objeto. Y afligido. Aquí está, con el niñito. Afligido. ¿Listo? Luego vamos a ver la sílaba trabada FR. ¿Cómo suena la sílaba FR? Suena fr, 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 que al unir con una de las letras de las vocales sonaría de la siguiente manera: FR con A, fra, FR con la E, fre, FR con la I, free, FR con la O, fro,
FR con la U, fru. Igualmente con la minúscula. Fra, fre, fri, fro y la fru. Repetimos: fra, fre, fri, fro, fru. Tenemos aquí fresa, frambuesas, cofre, fruta, frío, lleva tilde ahí, y freidora. Frío con la sílaba fri, frambuesa con la sílaba fra y refresco con la sílaba fre. Marca el sonidito de cada nombre de las imágenes. Por ejemplo, fresa, fre. ¿Dónde encontramos la fre? Aquí está, ¿no? Fre, FR con la E. Frasco con la FR y la A. Francés, FR con la A. Frío con la FR y la I. Y tenemos aquí frambuesa, FR con la A. Frutero, tenemos aquí FR con la U. Y Francia, FR con la A. Cofre, con la FR con la E. Fruta, FR con la U. Y frente, FR con la E. Ahora vamos a leer palabritas que contengan FL y FR. Tenemos aquí flaco, frasco, flores, freír, coliflor, África, flautista, flamenco, fregadero, cifras, refresco, ofrenda, inflador, flotar y por último flan. Muy bien. Listo, campeones. Hemos aprendido sobre las sílaba trabada FL y la FR. Espero que me haya dejado entender y muchas gracias por su atención.